Raka duduk di tepi pantai dengan tubuh lemas, menatap kosong ke arah laut yang hitam. Angin malam masih berhembus, membawa aroma asin bercampur dingin yang menusuk tulang. Tapi di dalam dadanya, rasa sakit jauh lebih dingin dari angin manapun. Ia memeluk lututnya erat-erat, wajahnya basah oleh air mata. Sejak kejadian di bukit tadi, bayangan Intan tak pernah hilang dari kepalanya. Senyumnya, tatapannya, dan kata-kata terakhir yang begitu menusuk hati. Kalau kamu sayang aku, tolong hidup. Namun justru kata-kata itu membuatnya semakin tersiksa. Bagaimana ia bisa hidup tanpa Intan? Setiap sudut kenangan hanya membuatnya semakin hancur. Malam semakin larut, ombak bergulung besar, sesekali menghantam karang dengan suara keras. Bulan yang tadi tertutup awan, kini muncul kembali, memantulkan sinarnya ke laut, sehingga permukaan air tampak berkilau pucat, seperti perak cair. Raka mengusap wajahnya, menarik napas dalam, lalu berbisik lirih. Tan, kalau memang ini jalan kita, aku mohon, kasih aku tanda terakhir, biar aku bisa tenang. Beberapa detik, hening. Hanya suara laut. Raka mulai pasrah, sampai tiba-tiba ia merasakan sesuatu aneh. Udara di sekitarnya menjadi sangat dingin, dan bulu kuduknya berdiri serentak. Lalu, samar-samar, ia melihat sosok perempuan berjalan dari arah laut. Rambut panjang terurai, gaun putih basah menempel di tubuhnya. Langkahnya pelan tapi pasti. Wajahnya Intan. Raka langsung berdiri. Tubuhnya bergetar hebat. Tan, sosok itu tersenyum samar. Wajahnya pucat tapi mata itu masih sama. Mata yang selalu membuat Raka merasa hangat. Kak, suara itu lirih, terbawa angin. Aku datang. Untuk yang terakhir, air mata Raka kembali pecah. Ia berlari menghampiri, tapi begitu hampir menyentuh, sosok itu berhenti. Jangan terlalu dekat. Aku bukan lagi manusia. Aku hanya datang untuk pamit. Raka menggeleng keras. Aku gak peduli kamu apa, Tan. Aku cuma mau kamu di sini. Aku cuma mau peluk kamu lagi. Sosok Intan menunduk, seakan menahan tangis. Lalu perlahan ia membuka tangannya, memberi isyarat. Raka tidak menunggu lagi. Ia langsung memeluknya seerat mungkin. Tubuh Intan dingin, basah, tapi terasa nyata. Sangat nyata. Di pelukan itu, Raka menangis sejadi-jadinya. Tan, jangan pergi lagi. Aku mohon. Aku gak bisa tanpa kamu. Intan membelai punggungnya pelan. Kak, dengar aku. Kamu harus kuat. Kamu harus hidup. Tapi malam ini, biarin aku peluk kamu untuk terakhir kalinya. Setelah ini, aku harus benar-benar pergi. Raka semakin erat memeluknya. Kenapa harus pergi? Kenapa bukan aku aja yang ikut kamu? Intan tersenyum pahit. Kamu masih punya waktu di dunia ini. Jangan buang hidupmu cuman karena aku. Cintaku gak akan hilang, Kak. Aku bakal selalu ada di hati kamu. Pelukan itu bertahan lama. Raka menutup mata, mencoba merekam setiap detik yang ada. Bau rambut Intan, dinginnya kulitnya, suara lirihnya. Ia ingin mengingat semuanya sebelum hilang. Tapi tiba-tiba, sesuatu mulai terjadi. Tubuh Intan perlahan memudar. Dari pinggir gaunnya, perlahan-lahan tubuhnya menjadi kabut diterpa angin malam. Tan, jangan pergi. Jangan tinggalin aku. Raka berteriak histeris, mencoba menggenggam erat. Tapi semakin erat ia menggenggam, semakin kosong yang dirasakannya. Intan menatapnya sekali lagi. Matanya penuh air mata, tapi senyumnya begitu lembut. Aku cinta kamu, Kak, sampai kapanpun. Lalu ia mencium kening Raka perlahan. Sebelum tubuhnya benar-benar lenyap terbawa angin, Raka terjatuh ke pasir, memukul-mukul tanah sambil menangis keras. Intan! Teriaknya sampai suaranya serak. Pantai kembali sunyi. Tidak ada sosok Intan, tidak ada suara gamelan, tidak ada cahaya aneh. Hanya laut, bulan, dan tangisan seorang lelaki yang baru saja kehilangan cinta sejatinya. Raka menatap laut lama. Tubuhnya gemetar. Ia sadar pelukan terakhir itu benar-benar jadi yang terakhir. Dan kini yang tersisa hanyalah kenangan, luka, dan janji yang tak pernah selesai. Ia memandang ombak sekali lagi, lalu berbisik lirih. Kalau suatu saat kita ketemu lagi, Tan, aku janji, aku bakal peluk kamu
dan kali itu nggak akan pernah aku lepas. Angin malam berembus lembut, seakan menjawab bisikannya. Dan di bawah cahaya bulan pucat, Raka akhirnya duduk diam, membiarkan air mata terus mengalir. Pelukan terakhir di pantai Parangtritis menjadi saksi cinta abadi yang tidak pernah benar-benar mati, meski dipisahkan oleh dunia yang berbeda. Kadang, cinta tidak selalu berakhir dengan kebahagiaan. Ada yang harus dipisahkan, meski hatinya masih ingin bersama. Seperti Raka dan Intan, cinta mereka abadi, tapi hanya bisa dikenang lewat pelukan terakhir di pantai Parangtritis. Dan kita pun sadar bahwa yang paling menakutkan bukanlah hantu, tapi kehilangan orang yang paling kita cintai tamat.